Awe ta toca turno na un di e barionan mas rico na historia, caminda varios artefacto y ruinanan un nos antepasadonan a habita. Awe, tur esakinan ta forma parti di nos herencia cultural. E dushi bario di Santa Cruz ta caminda mi a biba y crece pa gran parti di mi bida. Di chikito mi a admira e cruz grandi aki y ki balor e tin pa e districto di Santa Cruz. Historia skirbi no tin mucho, pero si loke a pasa di generacion pa generacion ta un cuenta Arubiano cu Padre Ludovico Jansen cu tabata pastor di Oranjestad for di diesocho nobenta te cu diesnuebe sero nuebe ta referi na dje. Den su buki e ta conta di e indjannan cu tabata biba den e area aki y con e religion cristian a yega Aruba. E cuenta ta cuminsa den siglo dieseis. Un mainta ku lamá tabata kalmo, vários indjan ku tabata piska ku nan kanoa a mira bini for di lamá un barku grandi di bela. E indjannan a kore spièrta sima e kasike djaruba, ku a kore pasa man pa su arma i bai rumbo n'e boka huntu ku e resto di indjannan pa mira kiko tabata pasando. A mira hopi hende na kosta bunita bistí i algun indjan ku pluma riku riba nan kabes i adòrno fini na nan kurpa. Ademas, un par di nan bon armá. Una bes ku e indjannan di e barko a duna señal ku nan no ta pirata, Mesora sima e kasike di Aruba tambe a duna señal i a baha su arma. Djeinan un amistat a kuminsá i asina indjannan stranhero a duna indjannan di Aruba hopi regalo bunita, fruta i kuminda. Golmir, e kabes di indjannan stranhero, a sinta banda di sima i e indjannan mas prinsipal di Aruba pa konta tokante nan binimentu pa Aruba i di e krus grandi ku nan tin den e barko, ku ta e señal sagrado di religion nobo di Hesus. Despues di poko splikashon mas tokante e krus, Sima a apseptá e oferta di Golmir pa planta e krus meimei di nan. Mientrastanto, e spañónan a bolbe Aruba, pero e biaha aki kompañá pa dos saserdote, un fransiskano i un dominikano. E indjannan a yuda desembarká e kaha grandi ku un krusifiho den dje. Riba dos kanoa a hiba e tera. Ora e saserdotenan a habri e kaha, e indjannan a kai plat abou pa onra nan Dios i nan Salbador. Despues a hiba e krus pa su destino. Seis indjan a karga e krus riba nan skouder, miéntras ku tras di e krus a kana e dos saserdotenan huntu ku e otro indjannan kantando i e spañónan a kompañá nan tokando fluit i gitara. Esei tabata e promé proseshon na Aruba. Ora ku a pone e krus den su buraku, tur presente a kai na rudia dilanti e krus plantá den tera. Lo ta p'esei a yama e lugar pa sùit di kampo Santa Cruz. Su siguiente dia tabata un dia grandi pa Aruba, kaminda e saserdote a hasi e promer santu sakrifisio di misa na Aruba. Despues di e sakrifisio, e padernan a batisá kuarenta mucha chikito i trinta hende grandi. E kasike i su esposa tambe a haña e honor di por a batisá. Despues di vários siman, e spañónan a regresá nan pais, pero solamente Golmir i dos spañó a keda Aruba. Golmir mester a sigui instruí e pueblo mas tantu posibel riba e religion i asina e pueblo di Aruba a evolushoná den un pueblo katóliko. I presisamente aki, na e pia dje monumento, ta kaminda marka e bario Santa Cruz mas di kuatroshen aña pasá. I ta aki mes e rekorido rònt di Santa Cruz ta kuminsá.